Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗр кунта тӳрех виҫӗ клуб уҫӑлчӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнче культура ҫулталӑкне пӗтӗмлетеҫҫӗ. Ҫамрӑксем преступнике тытса чарма пулӑшнӑ. Тутар Республикинчи Ҫӗпрелӗнче ҫулталӑкра чиркӳ хӑпартма вӑй ҫитернӗ. Правительство членӗсемпе ирттернӗ ларура апат-ҫимӗҫ хакӗсем ӳсни пирки пӑшӑрханса калаҫрӗҫ. Ҫак йывӑр лару-тӑруран мӗнле тухмалла? Ыйтӑва Иван Моторин премьер-министр ертсе пынӑ комиссире сӳтсе яврӗҫ. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре инфляци 7% ытларах. Апат-ҫимӗҫ хакӗсем вара 12 процента яхӑн ӳснӗ. Федерацин Атӑлҫи округӗпе илес пулсан Чӑваш Республикинче панулми, кишӗр, ҫӗрулми хакӗсем ытлашши ӳсмен. Шӑнтнӑ тата тӗтӗмлетнӗ чӑх какайӗпе пулӑ, ҫавӑн пекех турӑхпа хӑйма хакӗсем чакнӑ. Пахча ҫимӗҫрен хатӗрленӗ продукци, сӗт, кӗрпе тата сахӑршӑн халӗ малтанхинчен ытларах тӳлемелле. Ку санкципе тата валюта рынокӗнчи лару-тӑру пӑлхануллӑ пулнипе ҫыхӑннӑ. Апат-ҫимӗҫ хакӗсем ӳснӗ пулсан та хӑш-пӗр лавккара вӗсене пӗр шайра тытса тӑма тӑрӑшаҫҫӗ. Лавккасенче тавар ҫителӗклӗ, дефицит ҫук. Ҫӑкӑр хакӗ те ӳсӗ. Ку ӳсен-тӑран ҫӑвӗ, сахӑр, маргарин хакӗсем сисӗнмеллех хӑпарнипе ҫыхӑннӑ. Федерацин монополипе кӗрешекен служби халӗ ку ыйтупа тӗрӗслев ирттерет. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ тавар хакӗсем ҫӳлелле ан кармашчӑр тесе республикӑра лару-тӑрӑва сӑнасах тӑраҫҫӗ. Суту-илӳ организацийӗсен ертӳҫисене чӗнсе илсе калаҫусем ирттереҫҫӗ, хаксене тытса тӑмалли майсене шыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Республикӑри журналистсем районсене тухса унти пурнӑҫа пур енлӗн хак пама тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хальхинче Патӑрьел районӗнчи вӗрентӳ тытӑмне тишкерчӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра эпир Патӑрьелӗнче ҫӗнӗ шкул, Шӑнкӑртам ялӗнче ҫӗнӗ шкул, Сӑкӑт ялӗнче, Тутар Сӑкӑчӗ ялӗнче ҫӗнӗ шкулсем туса хута ятӑмӑр. Паянхи кун пирӗн районта 4000 ытла ача шкула ҫӳрет, пин ҫурӑ ача шкула ҫитмен садиксене ҫӳреҫҫӗ. Паянхи кун эпир ҫулталӑк ҫурӑран пуҫласа черете тӑнӑ ачасене шута илнӗ. Паян 3 ҫултан аслӑраххисем пирӗн пӗтӗмпех садиксене вырнаҫса пӗтнӗ. Ҫулталӑк ҫурӑран аслӑраххисем вырнаҫса пӗтереймен-ха. Ку ӗҫпе эпир ӗҫлесе пыратпӑр. Ну, анчах та тумалли ӗҫӗсем нумаях, чылаях-ха. Раҫҫейре, республика тулашӗнче иртекен ӑмӑртусенче Патӑрьелсем яланах мала тухма талпӑнаҫҫӗ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне илес пулсан та, пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче те. Тӗрлӗ халӑх ҫынни кунта туслӑхра пурӑнать. Акӑ калӑпӑр, пӗлтӗр ҫеҫ уҫӑлнӑ Тутар Сӑкӑтӗнчи шкул 170-е яхӑн ача ӑс пухать. Хӗрӗхӗшӗ садике ҫӳрет. Пӗчӗкренех вӗсене тӑван тӑрӑхри юрӑ-кӗвӗпе, апат-ҫимӗҫ кухнипе, йӑли-йӗркипе паллаштараҫҫӗ. Вӗри апатпа кунта ача садӗнче, шкула ҫӳрекенсене тивӗҫтереҫҫӗ. Зельфира аппа тата унӑн ӗҫтешӗсем пӗҫернӗ тутлӑ кукӑле вара нимӗн те ҫитмест теҫҫӗ ачасем. Библиотекӑри пуян литература ачасен тавракурӑмне пуянлатма пулӑшать. Икӗ чӗлхи икӗ ӑс тенӗ ваттисем. Кунта вара виҫӗ ӑс пулса каять: чӑвашла, вырӑсла, тутарла. Йӑла-йӗркене те ку тӑрӑхра пурӑнакансем ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Ҫемьере кӗҫӗн ывӑл пулсан ялта тӗп килтех юлать. Ку тутар каччи библиотекарьте тӑрӑшать, ачасене питӗ юрататӑп тет. Ҫавӑнпа пукане ӑсталама, тӗрӗ тӗрлеме, чечек ӳстерме питӗ кӑмӑллать. Пирӗн кӗрешӳ тата волейбол, шашки, шахмат кружокӗн секцийӗсем ӗҫлет. Пирӗн пултӑ кунта ҫӗнӗ шкулра каток. Ачасем питӗ юратаҫҫӗ катокра хоккей выляҫҫӗ. Ахальтен мар Патӑрьел тӑрӑхӗнче Ирина Калентьев маунтинбайкер, Александр Мышев атлет пек тӗнче чемпионӗсем ҫутта тухнӑ. Спортӑн анлӑ ҫулӗ шӑпах ҫак шкул спортзалӗнчен пуҫланать-мӗн. Патӑрьелӗнче пурӗ тӑватӑ ача сачӗ ӗҫлет. Вӗсенчен чи пысӑкки Юмах ятлӑ. Садикра 226 ача ҫӳрет. Садик пысӑк, черетсем пур. Черетре садика 200 ача районӗпе. Садикра 52 ҫын ӗҫлет. Садик пысӑк. Аталанса, аталанса, аталанса пырать. Оборудованисем ҫӗнӗ, современный темелле. Эпир ҫитнӗ ҫӗре ачасем ҫывӑрма выртнӑччӗ. Апатлантару блокӗ те кунта чи пысӑкки шутланать. Пӗчӗкскерсем валли ятарлӑ спорт тренажерӗсем лартнӑ. Ҫамрӑк специалистсем те кунта черет тӑрсах килеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Шупашкарта пурӑнакан виҫе ҫамрӑк чӑн-чӑн паттӑрлӑх кӑтартнӑ. Вӗсем кинемее ҫаратнӑ преступниксене тытса чарнӑ. Ӗҫ-пуҫ темиҫе кун каялла пулса иртнӗ. 67 ҫулти кинемее урамра икӗ арҫын тапӑннӑ, аллинчи сумкине туртса илнӗ. Телее хӗрарӑм кӑшкӑрнине Алексей Савельев илтнӗ. Икӗ арҫын пытаннине те асӑрханӑ вӑл. Вӗсем патне пӗччен пыма шикленнӗ тепӗр икӗ каччӑна пулӑшма ыйтнӑ. Виҫҫӗшӗ вӗсем вӑрӑсене тытса чарнӑ та полицие шӑнкӑравланӑ. Каярахпа ҫакӑ паллӑ пулнӑ. 40 ҫулти арҫынсене ҫаратнӑшӑн халиччен те пӗрре мар айӑпланӑ. Ҫак паттӑрлӑхшӑн Сергей Павлов полици полковникӗ Алексей Савельева, Артур Майорова тата Станислав Романова Тав хучӗсемпе тата хаклӑ парнесемпе чысларӗ. Вӑрнар поселокӗнче пурӑнакансем те халӗ Чӑваш Ен наци телевиденине курма пултараҫҫӗ. Ҫак тӑрӑха телесигнал ҫитерме мӗнле май килни тата пирӗн телеканал малашлӑхӗ пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Вӑрнарсем наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене ҫулталӑк ытла пӑхаҫҫӗ ӗнтӗ. Унччен ҫакна валли IP-приставка туянмалла пулнӑ та халӗ пирӗн кӑларӑмсене поселокра пурӑнакансем пурте курайӗҫ. Халӗ шӑпах кабельсем тӑсаҫҫӗ. Поселокри аякра вырнаҫнӑ районсем ҫеҫ юлнӑ. Пӗрне чукун ҫул уйӑрать, тепӗрне вӑрман ҫывӑхӗнче пулнӑран сигнал вӑхӑт-вӑхӑт ҫитмест. Ҫак ҫитменлӗхе Билайн пӗтерме пулӑшнӑ. Ҫапла майпа телевидени республикӑри ялсене те ҫитет. Хальлӗхе пурне те тума май ҫук, мӗншӗн тесен техника майӗсем ҫителӗклех мар. Калӑпӑр, ялсенче кабельпе пралукпа пыракан телевизорсем пӑхма май ҫук. Ҫавна шута илсе паян-ыран ҫитесси иккӗленӳллӗ вӑл. Анчах та каларӑм ӗнтӗ, хуласене тата райцентрсене наци телевидени ҫине питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ самант пирӗншӗн. Вӑрнарти телевидени студийӗ те хӑйӗн кӑларӑмӗсемпе куракана паллаштарать. Ун эфирӗнче кулленех концертсемпе тӗрлӗ программӑсем, ҫӗнӗ хыпарсем кӑтартаҫҫӗ. Эпир те шансах тӑратпӑр, ҫак Вӑрнарти пирӗн ӗҫтешсем те малашне кунти пурӑнакансен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен, пурнӑҫӗ ҫинчен пирӗн телеэфир валли те сюжетсем, репортажсем туса парасса эпир кӗтетпӗр, паллах. Мӗншӗн тесен кунти ҫынсен пурнӑҫӗ вӑл пӗтӗм республикипех интереслӗ пулмалла тесе шутлатпӑр. Ҫӗнӗ ҫула Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ ҫӗнӗ тӗллевсемпе кӗрет. Телесигнала аякра вырнаҫнӑ ял тӑрӑхӗсене ҫитерме палӑртать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев. Культура ҫулӗ вӗҫленсе пырать. Хӗрлӗ Чутай районӗнче пурӑнакансемшӗн ҫулталӑкӑн юлашки кунӗсем чӑнласах парне вырӑннех пулчӗҫ. Кунта тӳрех виҫӗ клуба ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн уҫрӗҫ. Куҫ хӑрать те алӑ тӑвать теҫҫӗ халӑхра. Тралькасси ялӗнче пурӑнакансем те ӗҫе пӗр шикленӳсӗр пуҫламан. Эпир кунта ӗҫлерӗмӗр ҫак ремонта тума уйӑх ытла. Малтан укҫа ҫуккишӗн кулянтӑмӑр. Каран ял пуҫлӑхӗ пире укҫа тупса пачӗ сӑрлама, краскӑсем илтӗмӗр. Ял ҫамрӑкӗсем хӑйсем килӗшрӗҫ клуба ҫӗнетсе сӑрласа пама пире. Вӗсем ҫакӑнта пӗр икӗ эрне, виҫ эрне ир ҫинче килеҫҫӗ хӑйсемех, сакӑр сехетре каҫхине ман эп ӗҫе, килтен ӗҫе тухса каяп, вӗсем юлаҫ. Эпир кӑшт ӗҫлеппӗр-ха тата тепӗр кӑшт. Ӗҫне кура хисепӗ. Ял ҫыннисем тӑрӑшнине республика ертӳҫисем те асӑрханӑ. Культура министерстви сцена костюмӗсемпе сасӑ, ҫутӑ хатӗрӗсем туянма грант уйӑрнӑ. Ҫамрӑксен хальлӗхе вӑхӑтра ҫӳреме ниҫта та урӑх мӗн ҫуккӑ. Клуба ҫӳреме, конечно, лайӑхрах. Модельный клуб уҫӑлни питӗ лайӑх ачасемшӗн. Ачасем савӑннӑ пурте. Халь тем более музыкальный центрсам ҫине илсе панӑ. Новый год кӗтсе илме питӗ лайӑх. Ваттисем те пухӑнаҫ модельный клуб уҫӑлсассӑн. Волейболсам выляма килеҫ, шашкӑлла, доминолла. Ачасем ҫавах пухӑнаҫ, каҫченех лараҫ. Клуб уҫнӑ ҫӗре те ял халӑхӗ пысӑк концерт хатӗрленӗ. Ҫапла майпа хӑйсен савӑнӑҫне палӑртаҫҫӗ вӗсем. Ялти алӑстисем те акӑ кунтах мастер-классем ирттерме хатӗр. Халиччен те клубра пуҫтарӑнса пӗр-пӗринчен ҫӗлеме-тӗрлеме вӗреннӗ вӗсем. Халӗ тата та кӑмӑллӑрах пулӗ. Залта ӑшӑ, ҫутӑ. Питӗркасси клубӗн алӑкӗ ҫинче вара чылай ҫул ҫӑра ҫакӑнса тӑнӑ. Тӑрри юхнӑран стенасем те хӑвӑртах юрӑхсӑра тухнӑ. Кунта юсав та ытларах кирлӗ пулнӑ паллах. Строительсем пуҫласа клуба виҫӗ ҫул каялла кӗнӗ. Культура учрежденине тӗпрен юсама 900 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне кунта тӑрӑшакансем ӗҫсен пысӑк пайне хӑйсен вӑйӗпе тунӑ. Теприсем хӑмине-пӑтине килтен илсе килме те ӳркенмен. Халӗ кунта вырӑн та ҫителӗклех. Ял администрацийӗ е почта та вырнаҫма пултарать. Ҫакӑн евӗр юсав Кивӗ Атикасси ялӗнчи клубра та иртнӗ. Халӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнче пурӑнакансенчен чылайӑшӗшӗн пултарулӑхне аталантарма, пушӑ вӑхӑтне усӑллӑ ирттерме май ҫителӗклех. Тутар Республикинчи Ҫӗпрел ялӗнче тутарсем те, вырӑссем те, чӑвашсем те тӗпленнӗ. Ҫынсем пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнсан тӗн культура пуянланса ҫеҫ пырать. Ялта акӑ халӗ чиркӳ те пур. Ҫӗпрел ялӗнчи чиркӳ мӑнаҫлӑ пулса тухнӑ. Строительство ӗҫӗсем вӗҫленмен-ха, анчах ылтӑнпа ялтӑракан куполсене ҫӗклеме вӑхӑт ҫитнӗ. Строительсем чиркӗве вӑхӑтлӑ ҫӗклесе пӗтерес тесе иртен пуҫласа каҫчен тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Чи малтан пирӗн кунта водопровод кӗртме канавсем таврӑмӑр, унтан шыв трубисене тӑсрӑмӑр, унтан тытӑнтӑмӑр документацисем тума газопровод валли, газопровод проектировщиксенчен проектсем заказ патӑмӑр. Заказ парса проектсене тутарса кайран экспертиза ирттернӗ хыҫҫӑн уже газопровод кӗртме тытӑнтӑмӑр, монтажный организацисем нанимать туса газопроводне туса пӗтертӗмӗр, завод тунӑ хыҫҫӑн котельнӑйсене ӑшӑ ятӑмӑр, халӗ объектсенче ӑшӑ аванах хутса тӑраҫҫӗ. Ял ҫыннисем ӗненӳ тата чӑнлӑх керменӗ алӑкӗсене уҫасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ылтӑн куполсене ҫӗклесе вырнаҫтарнӑ ҫӗре халӑх самай пуҫтарӑннӑ, ӗҫ кӗлӗрен пуҫланать. Паян Ҫӗпрел халӑхӗшӗн ҫав таран чаплӑ кун. Эпир паян освещать тӑватпӑр куполсене, хӑпартатпӑр, хӑй вырӑнне лартатпӑр. Конечно, пирӗн хӑвӑр куратӑр мӗн халӑх пухӑннӑ паянхи кун. И пурте савӑнӑҫлӑ настроени, и пӗтӗмӗшӗ хӑйсен савӑнӑҫне хӑйсем кӑтартаҫ. Ҫак чиркӳе эпир яланах кӗтнӗ. Асаттесем те кӗтнӗ, пирӗн ачасем те кӗтмелле пултӑр. Эпир те кӗтсе илтӗмӗр. Ҫак питӗ ырӑ япала. Вӑл Туррӑн ырӑлӑхӗ, ҫӑлӑнӑҫ алӑкӗ. Ҫак чиркӳ урлӑ пирӗн чунсем ҫӑлӑнмалла пулччӑр. Ҫак тӗнчере пурӑннӑ чух ырӑ ӗҫсем туса, ҫынсене ырӑ туса, пӗр-пӗрне юратса, килӗштерсе пурӑнса, ырӑ сӑмахсем каласа лӑплантарса питӗ пире ҫавӑн пек ҫӑлӑнӑҫлӑ пурӑнма Турӑ пиллесе тӑтӑр. Сергей Радонежский ячӗллӗ чиркӗве тума район ҫыннисем ҫеҫ мар, ялтан тухса кайса тӗрлӗ хулара ӗҫлекенсем те хутшӑннӑ. Ҫапла май сӑваплӑ вӑй ҫак тӑрӑха хӳтӗлессе шанаҫҫӗ. Куполсем халӗ аякранах курӑнса ларӗҫ. Чи пысӑкки 3 тонна ытла каять. Ҫулталӑк каялла ҫак вӑхӑтсенелле эпир ӑна тытӑннӑччӗ. Вот халӗ уже куполсем хӑпараҫҫӗ. Тепӗр ҫул ку вӑхӑтра вӑл уже чиркӳ полностью ӗҫлесе каять. Кунта пирӗн вӗт целый комплекс чиркӗве кӑна мар тата трапезный те пур, общежитие те пур. Аякра вот аякрарах килнӗ ҫынсем валли, пожалуйста, вӗсем кунта ҫӗр каҫма пултараҫҫӗ. Ҫитес ҫул ҫамрӑксем тӗн чӗлхине тата йӑл-йӗркене вӗренме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Владимир Корсаков. Ростелеком компани анлӑ ҫул ҫӳрев бонус программине пӗтӗмлетрӗ. Атӑлҫире вӑл ҫулталӑк каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Унтанпа 1 миллион ытла абонент Ростелекомпа туслашса ҫыхӑнӑва ҫирӗплетнӗ. Ҫав шутран 67 пинӗ Чӑваш Енрен. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тӗрлӗ ҫӗршыва ҫитсе унти культурӑпа паллашма, тавра курӑма аталантарма пулать. Интернетпа, телефонпа, интерактивлӑ телевиденипе усӑ курса нумай балл пухакансене вара Ростелеком кӑмӑллӑ парнепе савӑнтарать. Ҫӗр ҫинче мӗнле халӑхсем пурӑннине ҫӗнтерӳҫӗсен ҫӗршывӗ паллаштарчӗ. Ҫур ҫӗртен пуҫласа Кавказ таран камсем пурӑннине пӗлме май пулчӗ. Тӗрлӗ тумтир тӑхӑнса фотоконкурс иртрӗ. Хулара пурӑнакансем тӗрлӗ хаваслӑ вӑйӑсене хутшӑнчӗҫ. Аква ӳнере юратакансене те тӳрех уйӑрса илме пулать. Вӗсем черет тӑрсах Ростелеком логотипне ӳкерттересшӗн пулчӗҫ. Чи нумай бонус пухнӑ Владимир Романчукӑн туслӑ ҫемьене пурте тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илчӗҫ. Вӗсем чылай вӑхӑт ӗнтӗ Ростелеком ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. 120 пин тенкӗлӗх парнеленӗ путевкӑпа ӑҫта канма каяссине хальлӗхе палӑртман-ха. Кил хуҫи мӑшӑрӗ Светлана Романчук вӑрттӑн пӗлтернӗ тӑрӑх, Раҫҫейри пӗр илемлӗ хулана ҫитсе курма ӗмӗтленеҫҫӗ. 50 пинмӗш абонента та Алексей Лаврентьевсен ҫемйине парнесемпе савӑнтарчӗҫ. 2015-мӗш ҫултан Ростелеком бонус программине ҫӗнӗрен пуҫлать. Ҫавӑнпа унта регистрациленме васкӑр. Ростелекомпа эпӗ питӗ туслӑ пурӑнатӑп. Интернетпа интернетпа туслӑ. Интернетӗнчен питӗ килӗшет. Программӑсем те качать тӑвап ӗнтӗ. Фильмсем те курап. Нумай ҫул хушши Ростелекомпа туслӑ пурӑнакан абонентсене те компани парнесӗр хӑвармасть. Ҫавӑнпа вӑл ирттерекен конкурссене тимлӗ сӑнама сӗнет. Унта ҫӗнтерме ӑнӑҫу сунать. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.